Alkinor maa baf alkinor egana guccí, alkinor zulum garor Bormaccar egana guccí, zulum garor Bormacir kúnji guccí, ín ki goijjé? গেল এক বছরে রোহিঙ্গা ক্যাম্প থেকে মিয়ানমারের সন্ত্রাসী সংগঠনের 112 জন সদস্যকে গ্রেপ্তার করেছে র‍্যাব। একই সঙ্গে 70টি অস্ত্র, 50 কেজির বেশি বিস্ফোরক, grenade, rocket shell সহ বিপুল পরিমাণ গুলিও উদ্ধার করা হয়। Assalamu alaikum. Aijja 16 tarík, 6 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Uggúa maincé Saudi Arobottún kessú hotá hoiyé, iín onorár muúntun kessú tulí dóriyoum. Kemor babote, kemor mazé zennín añárár maa bóinaindóre hóraf gorér, hóraf maincór torfóttun. Toi iínor babote kessú hotá hoiyé, iínor juaf ó diyum aññí onorár muúntun. Tóile hás gorí aññí e manúiccúare muké muké noó siní, toóu añáttun hotá híanor mazé eték gorí zaa foredde, añár fura koumolla beruddó óiye hísafe añáttu hotá iínor juaf hámaká diya foribóu. Tóile yíantu dui ek dinor bútore Arkanor hálot aró hóraf ói zargói de, yíano onorá beggúne zano. Zennín Mondur uttoror fara ókkolor mazé añárár kessú kessú femili ókkol accíl. Tóile femili iín ó yala Mog bagi ókkole farattún neeli zate goi, héndilla hókum gorí félaiye. Tóile ehón Id muúntu fori giyói, hás gorí Moge óddon hom az kom añárár koum fúrai féler héen hoilé tará kessú hom buzé. Tuáñráttu zettór mazé Id muúntu fori giyói, Id baade tuáñra farattún neeli zagói foribóu, tuáñráttun añáráre fara háli gorí diya foribóu, añáráttu fara iínor mazé larái gorá foribóu. Héen hoiyóre tará elan gorí aijjé Mondur uttore zennín fara ókkol asé iínor mazé. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, añárár Arkanor hálot nacúndor thaimor mazé, e Bangladec muhájir kemor mazé zennín hóraf manúic ókkole añárár femili ókkolore, añárár maa bóinaindóre zulúm ókkol goijjé, yíantu híinor ulda juab dibolla añárár pablik ókkol fúl fúl toiyar ói giyé dé onorá deikkó. Ehónor thaimor mazé honó éçe hóraf manúic theki nofarér, beggúnor marer. Tóile iínor juafolla ek kessú maincé lifoni der ottún. Lifoni hoilé ki? Mani tuáñra añáráre kemor mazé góilto do, noóile tuáñrár kemor mazé hóraf manúic ókkol gólibou. Añáráttu añárár kem sóola forer. Ó bázi ókkol, tuáñráttu kem sóola forile Bormá zoó na. Ruáingaré sóola forile tuáñra Arkanot zaiyóre larái gorí gorí añáráre loi zoó na Arkanor mazé. Tuáñra kiyólla aijjó mozolum iínoré zulúm gorá cúru goijjó, zulúm gorá rakí diyó? Tóile iínor babote uggúa Saudi Arobottu uggúa maincé, goru suda mikká, bolod goru mikká manúic, kessú hotá hoiyé, iínor juaf ó aññí diyum, fúañti fúañti diyum. Baade ekkada last mikká mazé zaiyóre Bangladecór niusor hóbor funaiyum, 1 minit anik. Yíanor mazé ki hoiyé dé, yíano onorá fúni faribá, buzí faribá. Tóile aññí cúru gorí mor báiyain, age e Saudi Arobottu ite, ítara ite foijjé bóle aijja, Id fori fare bóle Saudi Arobor mazé. Ki cúndor koumoré nosíyot ókkol goijjé, ki cúndor biyasana ókkol der, hondilla duniyar muúntu cáng cáng aiyóre bokaboki gorér. Fura koumoré, aijja tonzimoré bóli, aijja ekzonoré bóli endilla noó, fura koumoré íte boker ar fura félaibo deri. E fura félaibolla asé ki, ére beggún fura félaiye noni. Toi onorá ekkená gorí ítar kilip án fúni só, ki hoóte saá de ekkená gorí só. Assalamu alaikum. Arekkán hotá hoódde, iín boro plan. RSO ttu manúic magi, RSO re dec dibo, RSO re dosana dibo buli hoi, manúic cúnde kintu kemor mazé manúic etodin mari no farer, etokka nizam accíla. E fuckara alkin ziín asé, boro macca alkin iíne asé, manúic kúni gorí no farer ar, zena zulum gorí no farer ar, Bormar government ore hoiyé, añára de kemor mazé manúic mari no farir, ela honi saibor óibo, ibá uggúa tui de asé báfa sinta gor. E de asé RSO r fuain ziín kemor mazé, alkinottú niyóille, untú ikkáttu ikkáttu udún de asé kemor mazé batel Bormar lorail ziín ore de asé ere decót de, ore de feçaibá Arkanot. Kem ziín sóille hín diya. Baade Bormaye G3 udún asé diya, Newingerottu mazé, British amolor G3, ma G3, iín udún alkinore dila. Ó bolod gorur fua, bolod goru, mottú yó tui hoós fán, tui foror kilífor mazé hoiyós dé uá. Idor mazé galali goittó mone hoór, galali gorá forer en goijjé dé. Mottú yó galali goittó mone hoór na, galali gorá forer dé. Tui Bormar alekin, hoi, fólana alekin, dosana alekin héen goddé, alekinor mane zano né bolod gorur fua, bolod goru, tor bafe tor mare zonom dil dé, saf zagat zaiyóre, saf gorí, honó algwal za zonom no dé tore. Tui fura koumor muúntu aiyóre dé, alekinore héndilla gorí, alekin hoiyó Allar nam dóri nam dóri galali gorór. Tui gaillún doódde haré, gaillún zadde honnót, yián tui bábi sós né? Ó haiyumanor fua, tui Saudi Arobor mazé buli hoór noni, tor hotá loi buzá modde mui toré nosinóm mogor. Mui toré nosinóm, nosiní baade yó tor hotárore etek gorí zá modde tui fura koumor uore uiththós dé tálla. Ó gura sudar fua, alekine ki tor maaré suidde dé? Tor maaré bormaci goijjé dé, rep goijjé dé? Náki alekine tor báiyoré, tor maaré kotol goijjé dé, haré goijjé dé? Sá buccó dahá. Tabbe goijjé héen goilé héndilla e hát gana kotol goijjé dé héndilla táibo dé. Kintu tará behosúri manúic rasta rasta héndilla no mare. Yián añár buz. Tóile muúmikká aró za, aró ki hoiyé sai. Ílla alkinoré hoódde, añára Mog bagi loi aró, añára loi aró suli aró sodor bodor goijjón né. Tuáñra e buruttú goli ar dada ela kemor mazé ki gorí faro sógoi, taráre eçé de beçaibo. Mara cúru. Te alkinor maa baf, alkinor egana guccí, alkinor zulum garor bormacar egana guccí, zulum garor bormacir kunji guccí, ín ki goijjé? Kemor mazé niyoli niyoli, aró sur fuati aittí ille manúic ínoré baijjar, baade asé gór báñgi féler, baade asé zai zulum gorér. Turá magir fuaindóre hoiddé, turá héça sudir fuaindóre hoiddé, idor din galali gorá foribó turáre. Turá ze tará niki manúic kemor mazé baijja baijja aró dun lorai ya. Héça sudir fuain ekzon manúic zodi mane de ela loti, aijja loti tuáñra kiyal goríba de, turáre mariyum añára. Tui tor maáre sudi maribi de ri, tui keéngori maribi de? Tui de eçe kuttar dóil baad decor mazé duñror, ó añlar fua añla. Tui haré maribi de, keéngori añára turáre mariyum, tor maáre sudi mariba de ri. Tor maáre fet bazai maribi, añlar fua añla, magir fua. Tui eçe fura koumoré kemor mazé kiyólla galali goródde? Ó héça sudir añlar bolod gorur fua bolod goru. Tor maye toré cúndor gorí feçaillo no biya, tor bafe tor maáre zonom dile toré no biya. Ó héça sudir hayuman, koumoré galali goródde tui, pabilikoré galali goródde. Ó héça sudir doiyus, ruba doiyus. Idor din galali goittó nohór, añárattú galali goittó nohór. Galali gorá fore tor maa, tor maye toré zut gorí no biya de añlla. Cúno, tor maar héça borot bóle toré biya iri. Héça sudir maa sudir bolod, ruba bolod. Aró za. Nariya tokbir, hé ila Allahu Akbar goijjila de héça sudir fuain ekzon bazi, dudor fuain ekzon bazi no fariba, héça sudir fuain. Kemor mazé zodi tuáñra camp 1, camp 2, camp 3, buijjó né? Camp 7, eén zagar mazé zodi manúic zodi mara háiye de óite gele, ze tará nariya tokbir diyaré manúic lore, yar bútore yián duna, turá héça sudir fuain tuáñri diya foribo manúic. Salam. Toi ítara manúic aná no dile ki goribi de? Tor maáre lagai dibi de? Haré manúic aná dite hoódde, hone aná dibo de manúic? Hone kiyóre, hone kiyóttu manúic aná diya no foribo, hone kiyóttu, hone kiyólla bolo gorá no foribo. Ze hóraf goittó kemor bútore aiyé, tará maribo de ya pablike. Mari féla no forer. Baijjai foranal hondhil hókumotor asor mazé gosá diba. Ó mor pablik Bangladecor mazé asó de, muhajir kemor mazé añár Ruáingga zati ól. Tuáñra muúmikká thaimor mazé héndilla ze honó manúic, hóraf manúic, kemor mazé onoráre hóraf goittó aiccé héen goilé, zendilla rastar mazé asó tuáñra ehón, táko eddhoilla, mari ceththa goró, ziín óibo goi tuáñrar kiyólla hókumot. Bangladecor kemor mazé ki Ruáinggare hókumot? Ruáinggare hókumot gorá forer héen goilé, Arkanor miçit zai, dec azad gorí, Arkanor mazé añára Ruáinggare loi hókumot goríbo, ze honó tonzimoré añára salam goríyum. Añár Ruáingga koume hátiyar dóijje de ítararé añára zibon bór foijjonto añára aniwala nosolor uddá hoói zaiyum, salam goríbolla, somman goríbolla, izzot goríbolla. Tóile kintu ehón Bangladecor kemor mazé añárar hókumot gorá no foribó, añárar hókumot añáráre gorír. Añárattú honíkka loi honíkka loi hoijjé nái. Añár Ruáingga koum, mozlum koum, inor kiyólla hókumot gorá foribó na tuáñrattú? Kemor mazé hókumot goríbolla honó tonzim, honó dhaigol de no diba. Aré ki muúmikká, aré ki hoiyé sai? Salam alaikum. Tuáñrattú manúic ín aní diya foribó. Tuáñra asóle sai táko, keéngorí aní diya foré no foré, tuáñra sai táko. Tuáñra na manúic bana, madarir ketu ól, Yáttu manúic kúni no órar, haça sira no órar, furafuri no órar, heça sudir buijjá, heça sudir fuain, e heça sudir fuain. Maa sud ókkol. Kemottu manúic kiyólla lore de? Heça sud. Tor maáre sudor de ítalla lore de. Kemottu kiyólla manúic lore de hoi no faros tui? Kemottu manúic lore de tor maáre sudor de ítalla. Tor maáre sudor de ítalla kemottu lora foijjé de. Noóile kemor mazé añár Ruáingga zati ín hondilla cánti accíl. Honókiyóre honókiye kessú no hoitó. Ek fa bát háile bola sára gúri háito. Yáte tarár maáre sudde, tuáñr maáre Bangladecór mazé suder no ni? Asú hasú gorí gorí. Hétolla lora foijjé de, noóile kiyólla lora foitto, báiyor báiye mara foitto, báiyor báiye kotol gora foitto, lora foitto. Héça sudir magir fua. Ettefak ói zaibólla dawot dese na? Hílla dhefér fura koumoré kiyólla bokor? Bolotor fua bolot. Sudir maa sudol, Alkin lora foijjé de, engori héça sudir fuain. Alkine tuáñr maáre no sude. Alkine tor maáre, tor bóinore no sude, ítalla no lora deri. Alkinore kiyólla duñraibo? Alkin hoóde híbaye behusúri maincóre hé odda no hoó. Toi añára zaiyóre tor maáre no sude goi. 11 bosór zar fore tottú añáre biya gora foribó, tor zar fore añáre diya foribó, noóile sur gori diyum goi, dhañri gori noóile zagoi, Alkinor ham no. Hétolla Alkinore no lora deri. Ya zete, héte tonzimor nam ekkán dile, ar fere nam ekkán diye, duror mazé maa bóinore sudibo, tor maáre no sudile óibo niki, ar beggúnor maáre suder. Hétolla lora deri. Buzí lois, añár hotá to buzí lois. Há? Yar moto zena gora fua cúru goilla na, kúni gora cúru goilla, gora fela na, héça sudir fuain. Tuáñra eçé nam dóri zodi no, hotá bon gorí buijjó na. Manúic eçé zodi bútore ar moto zodi mara fa, ar moto uggúa zodi hótoro, zetará manúic loraiyó. Hóbordar, tuáñra zoitá ibá de kem. Tuáñra to kem zoitá foribó. Zetará niki fulicoré do maijjó, fulicoré dade fura hol maijjó, fulicoré dade garir mazé fulic loi tana tani goijjó. Manúic inoré hoó zadde. Manúicoré baijjare kemottu loraiyó. Inoré hoó zadde. Tuáñra kem soi tákiba. Manúic uggúa to no more fán, manúic mara no fán. Taráttu sóo gora no foribó. Taráre honíkiyottú sóo gora no foribó, taráttu honíkiyóre sóo gora no foribó. Kiyá sóo gora foredde? Héçe haré hone sóo goribó, haré hone ki goredde? E tor maa bóinore, tor báiyainde, tor maáre sudor de tálla. Hétalla ítarattú héen gora foredde, lora foredde. Noóile hétarare honíkiye zulum no gorér, honíkiye tará Arkanottún hízorot Bangladecór kemor mazé giyé, tará híyan mazé, hók, duniyaiye taráre racon ókkol der, iín hár, taráttun Arkanot zabolla kissú añára zeéne activist ókkol siyasi goróya baár decór mazé asé, tará siyasi gorér, zetaráttu Arkanor bútore ham gora foré, iín Arkanor mazé ham gorér. Ítarattú kiyólla sóo gora foré, fara táka foré? Ó tor maáre sudor dile Ruáingga sóo goríle fara táke de, ya fara hala táke de. Bangladecór kemor mazé 10 gór mili ekkán ekkán fara gór, fottí górottu cáñttar mazé ebbar ebbar fara kiyólla foredde? Iín Mog sóo gorédde niki, militari sóo gorédde niki? Tor maáre, tor báiyainde sudibó de tálla sóo gora foredde. Acá gorí de buzí farós tui, hálar fua hála. Tóile tuáñra moriba, tuáñra to moriba, tuáñra fuain cari to moriba, héça sudir fuain. Tuáñra fulic dei no faro, tuáñra kem sóolot dei no faro, kem sóolot mane dei no faro. Ó kem hone sóolot hoó de tui? Tor zorfandor beçainde, tor maar beçainde, tor maar alga beçain asé de híine sóolot hotá hoó de tui? Ó héça sudir bolotor fua bolot. Tor zorfua uggúa 11 bosór, 9 bosór to 11 bosór no, tore lizari tor maáre sudi diyé de, tor zorfuare sudi der de. Tui ín hoi no faros, tui ín no fúnos. Héça sudir hálar bolot. Sóo goróyaré maze tor maáre sudor de, ítarare maredde héçe pablik ókkole. Añára Ruáingga pablik ókkole honó gom maincóre honódin no maribó, no yó mare. Tóile taráttu mara foredde, tarár uore zulum azar de, yíanolla buli. Acá gorí de buzí faror. Esposto bábe hoi dilam de. Sulat duaror buruddar, buruddar action lowa zaibo, tuáñrar. Buijjó né? Ekzon no, ekzon no, góror, ek góror mazé fañszon asó, 10 zon asó, beggúnottú fura action lowa zaibo. Tuáñra manúic loraiyó, kemottu fulic loror, Bangladecor government attack goror. Kemp sóle manúic ínore attack gorór, tuáñra manúic ín aní diba. E zaga ínor mazé hono hotóra óiye, hono ekkán óiye dile. Zantoli, Bantoli, kemp 19, kemp 20 ínor mar óiye. Ére beggún jahannami ókkol eddok. Tor mari ósut, tor hát gucci ósut, kemp ólar mare suda no foribó. Tui zennin baár decór mazé WhatsApp or kuna sibi sibi diri fura koumore gali gorór, e tor mare sut. Buzí faijjós né tui? Eñça sudir bolotor fua bolot. Tui fura koumore ki hoiyóre gali gorór de, eçé midiyar mazé aiyóre. Úciyar ói zogói. Aññí hoóidde, tuáñra úciyar ói zogói, tuáñrattú honó añár koumore sóñlai no foribó. Añár Ruáingga koum Bangladecór kemor mazé bicí cánti asé. Taráre honíkka dóka no foribó. Keén ki sóñlai de, tor mare sut dini Arkan sóñlai goi na. Ó hálar fua hálar, bolotor fua bolot. Ó haiyumanor fua doiyusor fua doiyus. Kemp sóñlai goi, keén kela sóñlai foré. Arkan sóñlai goi, tuáñrar bafor dina dec. Tuáñrar woton. Arkan sóñlai goi na, Bangladecór kemor mazé, hoórkka lage, tor hári hañçe suri oddó na de zagar mazé, eke sóñlai foré, tuáñrattú torar mare sude niki ne? Héñça sudir bolotor fua bolot. Munafek ókkol sá gom ói zagói, beggín gom ói zagói. Acá gorí de tuáñra gom ói zaba buli. Mor bái ain, ítar hotár aññí eddúr mazé aijjí. Ehón aiyí Bangladecóttun ekkán newsottún ekkán ek minit hóbor fúnai aññí onoráre. Kessú éçe añára Ruáinggar babote hotá hoiyé, kessú manúic yar age dóri felail. Ar ítarare kemor mazé hondilla hondilla manúic dóredde, ar kemor mazé ehón Bangladecór ekule añára Ruáinggaye hondilla ottacár ókkol gorédde, iín kessú tulí dóijje. Toi aññí onoráre video gán dahái, onorá ekkána gorí video gán fúni só, forottí aññí iánor babote yó ek minit aññí hotá hoiyúm, video lamba no goijjúm, onorá ekkán fúno. বিশ্বের সর্ববৃহৎ আশ্রয় শিবির কক্সবাজারের উখিয়ায়। 8,000 একর পাহাড়ি ভূমিতে বসবাস করছে মিয়ানমারের কয়েক লাখ রোহিঙ্গা নাগরিক। আশ্রয় শিবিরের পাশে রয়েছে অসংখ্য দুর্গম পাহাড়। এসব পাহাড়ে আস্তানা করে মিয়ানমারের সন্ত্রাসী সংগঠনগুলো মজুত করেছে ভারী অস্ত্র, rocket shell, grenade, বিস্ফোরক সহ গুলি। রোহিঙ্গা আশ্রয় শিবিরগুলোতে নিরাপত্তার জন্য দেওয়া হয়েছিল কাঁটাতারের বেড়া। এসব কাঁটাতারের বেড়া কেটে করা হয়েছে প্রবেশদ্বার। আর পাহাড় থেকে নেমে এসে মিয়ানমারের সন্ত্রাসী সংগঠনগুলোর সদস্যরা আশ্রয় শিবিরে চালাচ্ছে একের পর এক হত্যাকাণ্ড। সাধারণ রোহিঙ্গাদের দাবি, রাত হলেই বেপরোয়া হয়ে ওঠে সন্ত্রাসীরা। Guli fire gore de, hín holla buli dhorai deri. Rati aiyóre tará ostro mare. Dor lage ratiya tákite. Añára ki e dola musa gum bori táki, fori táki. গত 10 জুন ক্যাম্পে একদিনে কুপিয়ে ও গুলি করে হত্যা করা হয়েছে তিন রোহিঙ্গাকে। এরপর 11ই জুন পিটিয়ে হত্যা করা হয় আরেক রোহিঙ্গাকে। আর 12ই জুন ত্রিমুখী গোলাগুলিতে নিহত হয় আরেক রোহিঙ্গা। পাহাড়গুলোকে কেন্দ্র করে সন্ত্রাসীরা আস্তানা গেড়েছে, যা চিন্তার বিষয় বলছে পুলিশ। কম বেশি প্রায় 200-র মতো জায়গায় তারা কেটে ফ্রিকোয়েন্টলি তারা মুভমেন্টের ব্যবস্থা করেছে। কাটা অংশর ফাঁক গলে ক্যাম্পের অভ্যন্তরে নাশকতা বা দুর্বৃত্তায়ন করে আবার দ্রুত গহীন যে পাহাড় এবং অনেকটা দুর্গম, সেখানে তার মধ্যে লুকিয়ে যাচ্ছে। এটি আমাদের জন্য একটি চিন্তার বিষয়। আর র‍্যাব জানায়, আস্তানা শনাক্ত করে অভিযান চলছে, তবে প্রয়োজনে হেলিকপ্টার দিয়েও সন্ত্রাসীদের বিরুদ্ধে অভিযান চালানো হবে। ড্রোন দিয়ে আমরা কোথায় কোথায়, কে কে, মানে, কোনো ক্যাম্প স্থাপন করেছে কিনা, সেটা আমরা পর্যবেক্ষণ করছি এবং আমাদের নজরে যদি আসে, যদি প্রয়োজন মনে হয়, অবশ্যই হেলিকপ্টারের মাধ্যমে অপারেশন পরিচালনা। গেল এক বছরে রোহিঙ্গা ক্যাম্প থেকে মিয়ানমারের সন্ত্রাসী সংগঠনের 112 জন সদস্যকে গ্রেপ্তার করেছে র‍্যাব। একই সঙ্গে 70টি অস্ত্র, 50 কেজির বেশি বিস্ফোরক, grenade, rocket shell সহ বিপুল পরিমাণ গুলিও উদ্ধার করা হয়। Tóile mor bái ain, Bangladecór kemor mazé hondilla haz kabar cúru goijjé asé ógoi. E Bangladecór hotá añára Ruáingga bái ainde behíse buzé, aññí iín buzái diyóre hotá lamba no gorí. Aññí ekka dabe hotá hoiyúm iántun. Etará zennín Bangladecór mazé faáror mazé héstan loiyé, iín ze honóggua tonzim gorí ógoi, iín Bangladecór mazé héstan loi añárar Arkan azad goríbolla añárar zennín tonzim ókkol asé, tuáñrattú mor bái ain, mor bazi ól, kucíc gorá no foribó. Tuáñra kucíc no goijjó. Arkanor mazé táki, Arkanor mazé larái gorí, Arkan azad goríbar hoilé goró, ar no tákile tuáñrattún endilla gorí Arkan añárálla azad gorá no foribó, Bangladecót táki gorí. Tuáñra ar decór uore zulum ódde yián ká gorór. Bangladecór uore zulum ódde gón no ni, tuáñra zennín, Bangladecór faáror mazé zaiyóre gañt gorí gañt gorí héstan ókkol loi loiyóre tuáñra dhahañthi gorá cúru goijjó. Iín gom manúic bazer, hóraf manúic bazer, ar taráttu yó dhor foida ór, muúmikká thaimor mazé tará zaiyóre helikoptar loiyóre hámela goríbo. Héen goittó saádde. Eén óile tuáñra ham iín félai dógoi, dhahañthi goró, dhahañthi goró. Héçe faáror mazé táki táki Ruáingaré dhahañthi goró, héen goillé óde óde thaimor uore Allaye honíkkaré basi nodibó, honíkka basi nofaribá. Dahá zaibó muúmikká thaimor mazé ítara úñciyar gorí diyé, muúmikká thaimor mazé añára zaiyóre helikoptar loiyóre hámela goijjúm. Eke eke faár hínottún Ruáinga cóntaras ókkol, 108 zon, 117 uore manúic dóra háiye, aró dóribar asé tarattú. Toi acá gorídde añár Ruáinga koum, onorá úñciyar ói zabagói. Baade yó last one abbar hoói, Bangladecór kemor mazé ze honó uggúa tonzim zaiyóre tuáñrattú zaga loito sar, héen hoilé aijja honó tonzimor nam nodóri nái. Añárattú sóuwa tonzim asé, sóuwa tonzimor ze honó uggúa tonzim héçe giyé héen hoilé golti nodibá, loraibá. Añárattú honó, añárattú fara nolaibó, añáráre Bangladecór kemor mazé honíkkattú hókumot gorá noforibó, añára bicí cánti así. Añáráre hókumot goríbolla duniyaiye Bangladecór hókumote Bangladecór department diyé, etará añáráre hókumot goríbo, Ruáingattú añáráre hókumot gorá noforibó, Ruáinga añáráre odin hókumot gorí faribó zedin tará Arkanot zaiyóre Arkan cádin gorí azad gorí baade añára Ruáingaré Arkanor mazé golai faijjé, hédin añáráre tará hókumot gorí faribó, añára taráre, añárar aniwala nosol óte taráre salam goríbo. Acá gorídde onorá aijja añár video bútottu kessú hotá buzí faijjó, kessú hotá roón óile onorár gaa mazé bazi héen hoilé onoráttu fúnte gom nolailé onoráttu maf sai. Baade yó guccár name añáttu hotá iín hoó foijjé, ze bolot gorí hoiyé fura koumoré etek gorí hotá hoiyé, yiánolla bóli ítar juab fún aññí dilam. Hás gorí onorá video keén lage, gom lage, hóraf lage, comment gorí zanai faribá. Video eddúr mazé fúrai dilam. Video fúra foijjonto fúinno de yiánolla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.